Tempu rezisténsia, Fretilin ho prinsípiu defende independénsia, hametin konsiénsia patriota povu maubere iha foho leten hasoru okupasaun militár Indonézia, hodi lori Timor-Leste hetan ukun rasik an. Kestaun ne'e hato'o husi eis-Prezidente Repúblika, atuál Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo, liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha salaun CCF Comoro, Kinta ne'e. Eis-Prezidente Repúblika ne'e hateten, rezisténsia ne'ebé manifesta diretamente iha konfrontasaun ida forsa rua mak kontra malu. FALINTIL Fretilin hamutuk fali forsa Indonézia kontra malu. Maubere nian, hamutuk ho Fretilin. Hanesan ohin hatete liuhusi nia dalas ne'e, oioin. Iha primeira faze, primeiru momentu, ha'u bele hatete katak rezisténsia ne'ebé manifesta tantu diretamente iha konfrontasaun ida. Forsa belijerante rua maka kontra malu. FALINTIL Fretilin hamutuk ho fali forsa Indonézia nian maka kontra malu. Klaru ke iha situasaun ida agora daudaun, situasaun ida nia laran, sempre lori ida-idak ninia objetivu. Fretilin kontinua nafatin defende independénsia ida ne'ebé nia proklama. I Fretilin lori independénsia ida-ne'e hametin konsiénsia patriótika povu maubere nian iha foho leten, para atu oferese nafatin rezisténsia hasoru okupasaun militár Indonézia i defende nafatin independénsia ne'ebé Fretilin proklama. Maibé Fretilin mós adapta nia an ba iha kada konjuntura konkreta, konjuntura polítika konkreta. Tinan tolu depois de baze de apoiu rahun tiha, saida mak Fretilin halo? Lideransa, membru Komité Sentrál, pratikamente kuaze esterminadu, kuaze mate hotu. Tinan ida, desde husi 1979 to'o mai 1980, ami akompaña situasaun ne'e, lori halo reflesaun ida kle'an, para além de enfrenta situasaun ida ke difisil tebetebes, maibé ami hakarak buka para atu entende loos oinsá atu bele kontinua rezisténsia ida-ne'e ba oin. Forsa Indonézia nian iha retirada duni durante tempu depois de kebra baze de apoiu nian. Nune'e mós lideransa Troika no jenerál reformadu Lere Anan Timur dehan kona-ba relasaun lideransa iha ai-laran, tanbasá agora la hamutuk. Jenerál reformadu Lere dehan, Fretilin mak na'in ba ukun rasik an, tanba Fretilin luta ho prinsípiu liberta pátria no povu. Ema ne'ebé ho konviksaun nunka sai husi Fretilin, metin nafatin iha Fretilin tanba iha prinsípiu. Fretilin loloos, Fretilin mak na'in ba ukun rasik an. Ita haree iha sede veteranu, dehan veteranu mak na'in ukun ba nasaun, na'in ba ukun atan. Fretilin la iha karik, veteranu la iha. Veteranu la iha. Ohin loron ita mós la ulun moras veteranu. Mas tanba Fretilin mak agora ita ulun moras ne'e. Ne'e maka konseitu ne'ebé veteranu mak na'in ba nasaun, na'in ba ukun. Loloos Fretilin. Maibé tanba demokrasia, Fretilin luta ba demokrasia ne'e. Agora hotu-hotu sai na'in ba ukun an ne'e, na'in ba nasaun. Mas loloos. I ha'u bele dehan katak Fretilin oin ka, Fretilin uluk ka, Fretilin nafatin. Ema maka sai, ema maka tama. Mas balu ne'ebé iha konviksaun, nunka sai. Nunka, metin nafatin Fretilin. Tanba iha prinsípiu. Emerenciana Pinto, STL News.